No kuj yog tus npaj i uas nrau muaj ceem kawg nkaus na tus no na. Npaj i uas nkaug hav heev, nrau zoo kawg nkaus thiab tus no. Nrau zoo tas tas thiab na tus no, nrau tsis yooj yim kiag li thiab na. Kub zoo tiag tiag na. Kub loj thiab, pauv pauv kub zoo tiag tiag li tus no, yog tus nyuj nrau tsis yooj yim kiag li thiab tus no. Zoo nkauj kawg nkaus thiab tus no. Txog kub ces tsis tib li ntawd na. Txawj kawg nkaus thiab na tus no. Sab laug sab xis los nrau tau tag nrho thiab na tus no. No lawv kuj cab rau sab kaum hais tuaj na, yog tus nyuj uas loj, loj zoo kawg nkaus thiab na. Ib co nyuj loj loj na, tus no yog tus nyuj loj kawg nkaus thiab. Kub loj thiab, kub zoo kawg nkaus, txaus ntshai kawg nkaus na tus no na. Tej zaum no yog tias lawv cav lawv ib tug nrau mas zoo saib xwb ntag na cov no nrau. Cov nyuj kuj zoo na. Kub zoo tiag tiag li na. Kub loj tiag tiag na. Kub cawm txaus ntshai kawg nkaus thiab tus no. Tus no kuj cab rau sab Phaj Lub tuaj na tus no na. Tus no lawv lam cab tuaj seb puas tso nrau cov na. Tus no ob tug kub txaus ntshai dhau. Ntshe tsis muaj tus kam tso nrau thiab, tus no kuj yog tus nyuj ej nyob rau sab Phaj Lub na. Tus no tej zaum ntshe tsis muaj tus tso nrau, tus no yog tus nyuj loj thiab kub cawm tau txaus ntshai heev, thiab lawv pom nrau tag ces lawv kuj tsis tshua xav tso nrau yom tus no. Tus nyuj kub zoo kub cawm txaus ntshai heev na. Tus no nrau tus twg ces kwv thiab tus no. Tsho thiab kwv nkaus na tus no, khav kawg nkaus na tus no ces tso ces nrau ntag na tus no na. Khav tas tas li ntag. Cab tuaj seb puas muaj tus tso nrau cas, yog tiag saum no lawv ho cav lawv khub tso nrau peb mam nrau, yuav nrau cas na. Tau ntev heev tsis pom tus no nrau li na. Tsis muaj tus yuav los tso nrau tus no li na. Tus no thiaj tsis nrau li na. No kuj yog tus nyuj loj kub cawm tau txaus ntshai kawg nkaus thiab tus no. Ib tug nyuj loj kawg li thiab na. Tus ntev, cov no khav kawg nkaus na, cov no tso hauv ces nrau xwb ntag na, cov nyuj khav khav xwb ntag. Kub cawm txaus ntshai tag tag li tus no. Khav tag tag na. Tso ces nrau xwb ntag na cov no na. No kuj yog ib tug nyuj loj siab, zoo nkauj kawg nkaus thiab, txog qhov zoo nkauj. Saib tus kub kuj tsis yooj yim kiag li thiab. Ib co hnub no lawv cab nyuj tuaj coob kawg nkaus li na. Cov nyuj loj loj txaus ntshai xwb ntag cov no. Thiab cov khav khav ntag cov no. Tus no peb kuv kuj yuav yees rau nej saib ib lwm ntxiv na, ib pliag saum no seb lawv cas puas lawv khub tso nrau li cas na. Tso nrau mas zoo saib xwb ntag, tus no ib pliag saum no yog lawv cas lawv khub tso nrau. Tus no mej kuv twb yees ib lwm rau nej saib yom, tus no kuj yog tus nyuj txawj nrau kawg nkaus, sab laug sab xis txawj tag nrho na tus no na. Khav tas tas li ntag, nyuj tuaj coob no tus no tso tshav ces nrau na tus no. Cov nyuj no nyob rau Mos Oo tag nrho xwb na cov no. Nyuj Mos Oo coob xwb. No kuj yog ib tug nyuj loj thiab kub cawm tau txaus ntshai kawg nkaus thiab tus no. Txog kub ces txaus ntshai kawg nkaus li thiab ntag tus no. Kub cawm tau ntxim tshob qhov muag kawg nkaus li thiab tus no na. Tam sim no seb lawv yuav tso nrau seb cov no puas yuav nrau li cas na. nrau na, tej zaum kuj yuav nrau tau saib thiab cov no. Tus nyuj dub ntawm no kuj nyob rau Mus Oo xwb no, tus no kuj yog ib tug nyuj kub ntev kawg nkaus li thiab kuj zoo tas tas li ntag tus no. Ib tug nyuj kub ntev tau ntshai tiag tiag li na. Khav kawg nkaus thiab no cov no. Cab hauv tshav ces nrau xwb ntag na cov no na. Kom tsis nrau tsis hais ntag na. Pliag sim no lawv cab mus rau hauv seb lawv cav puas laib khub li cas, cav laib ces mam tso nrau peb saib seb yuav nrau li cas na. No kuj yog ib tug nyuj kub ntev txaus ntshai tas tas li tus no. Khav kawg nkaus thiab ntag tus no. Tus tom no kuj yog ib tug nyuj kub caws txaus ntshai kawg nkaus li thiab na, khav tas tas li na tus no. Tso ces nrau no na, yog tus nyuj loj thiab kub caws txaus ntshai kawg nkaus li thiab ntag tus no na. Tshav tas na tus no na. Tso ces nrau, nyuj kub txaus ntshai tas tas li, kub ti tau txaus ntshai kawg nkaus li. Kub caws txaus ntshai tas tas li na tus no na.